Muy buenas noches, amigos, amigas de Holandizadas, amigos de Yesiden. Gracias por estar ahí. Aquí nuevamente su amiga Jessica Saldaña para compartir un tema más en el área de salud bucal en este espacio denominado Sanando tu Sonrisa. Ustedes saben porque la sonrisa viene desde nuestro corazón, desde nuestra alma, desde nuestro interior. Gracias por un día más de vida, gracias por la oportunidad que nos dan de ingresar a sus laptops, a sus smartphones, celulares, de donde se conecten. Muchas gracias por estar ahí, porque eso significa que a usted le interesa su salud bucal, y eso es muy importante. Como habíamos anunciado ya hace algunos días, hoy tenemos un invitado especial nuevamente. Y hoy vamos a estar tocando un tema que está siendo muy utilizado en el área de salud bucal, en la odontología, y es acerca de la toxina botulínica. Así que el día de hoy vamos a estar hablando acerca de ello y vamos a estar compartiendo acerca de en cuánto ayuda el tratamiento del bruxismo, de aquellos que tenemos ese hábito de rechinar los dientes, en cuánto ayuda o cómo ayuda la toxina botulínica ante esta enfermedad. Así que tenemos al doctor Gastón, así que voy a ahora proyectar su diapositiva para que ustedes conozcan quién el día de hoy nos acompaña. El doctor Gastón, él es egresado de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos, en Perú. Tiene un magíster en estomatología, tiene diplomados en cirugía periodontal, en implantología oral, ha hecho también una mini residencia en armonización orofacial en la Facultad del Centro Oeste de Paulista de Brasil. Actualmente cursa la especialidad de periodoncia e implantología y en la Universidad Nacional Mayor de San Marcos, y también él está cursando también la especialidad de armonización orofacial. Así que tenemos un gran invitado el día de hoy. Perdónenme que estoy viendo que podamos compartir este live. Ya vamos a compartirlo. Si usted está ahí viéndonos, comparta. Vamos a compartir. Yo voy ahora mismo compartirlo para que también nos puedan estar... espérense un momento, nos puedan estar viendo también a través de Holandizadas. Está listo, compartido. Así que sin más preámbulos, vamos a invitar a esta plataforma a mi querido amigo y colega, con el quien he tenido el gusto de llevar unos diplomados también, el doctor Gastón Arizaga. Hola, ¿Cómo Jessy, estás, buenos días. Gastón? Buenas noches allá, acá buenos días. Bien, contento por la invitación y bueno, a compartir un poco de conocimiento con ustedes, ¿no? Así es, En muchas gracias. Sí, este sí. tema importante como es el uso de toxina botulínica en todo lo que son los trastornos temporomandibulares y en este caso en lo que es el bruxismo, ¿no? Así es, y como comentaba Gastón, en realidad el bruxismo es una enfermedad que ya es conocida de hace mucho tiempo, se ha visto diferentes maneras de tratarla, y esa es una de las que ahora se están realizando, ¿no? Que es el uso de Exacto, ¿no? esta toxina Y botulínica. no solamente se da en adultos, sino también se da presentes en niños, ¿no? Y eso hay que evaluarlo bastante, ¿no? Ah, qué interesante. Entonces, te dejo para que puedas compartir con ¿Ya? nosotros, Gastón, y por favor, a todos los que nos están viendo, escriba, ponga sus comentarios, sus preguntas, que va a haber un momento en el que el doctor Gastón va a estar contestando las preguntas. Ok, es toda tuya la plataforma, Gastón. Ahí me puedes ver la Sí. presentación, ya. Entonces Ya.
un poquito sobre la toxina botulínica y el bruxismo, y también algunas cosas que los pacientes y los colegas también deberían saber, ¿no? ¿Estará indicada entonces la toxina botulínica en el tratamiento del bruxismo? Primero vamos a conocer qué es el bruxismo. El bruxismo se define como la actividad parafuncional repetitiva muscular caracterizada por el apretamiento, fricción o rechinamiento de los dientes durante la vigilia, o sea, durante cuando uno está despierto, o durante el sueño, que también se le conoce como bruxismo del sueño, y que producen daños al sistema hematomático. El sistema hematomático es todo el complejo craneofacial y está conformado por músculos, por huesos, por dientes, etcétera, que tiene diferentes funciones. Entre las funciones del sistema tenemos la masticación, la deglución, la fonoarticulación, o sea, el habla, la respiración, la degustación y una función también estética. Por eso lo que sale fuera de este contexto de estas funciones, todo eso se le va a llamar parafunción. Entonces el paciente generalmente aprieta los dientes o los rechina en forma nocturna, ¿no? Prevalencias. En el adulto, un 15 a 23% de la población adulta presenta bruxismo. Mayor porcentaje del género femenino. El bruxismo diurno más o menos entre el 22 al 31%. Y el bruxismo del sueño en nocturno más o menos hasta el 12.8%. En niños también existe prevalencia. Mayormente se da entre 6 y 10 años. Generalmente es nocturno o del sueño en un 3.5 hasta 40.6%. La etiología del bruxismo es variable. Hay factores psicológicos, factores físicos y factores genéticos. Todos se unen para dar la enfermedad que se llama bruxismo. Dentro de los factores psicológicos generalmente son factores emocionales, como el estrés, la ansiedad, la depresión, la tensión, la frustración, la ira, y trastornos psiquiátricos también. Dentro de los factores físicos tenemos los hábitos, generalmente mal hábitos, tipo de trabajo que tiene la persona, los deportes, restauraciones dentales. Entre factores genéticos tenemos el tipo de mordida, la posición de los huesos. Dentro de los principales síntomas y signos, vamos a poder ver en estos pacientes un desgaste dental en sus diferentes tipos. Pueden tener a nivel de cuello, a nivel de la superficie masticatoria, a nivel de los incisivos centrales superiores e inferiores, generalmente se van a ver antiestéticos. Fracturas de restauraciones, generalmente estos pacientes vienen a la consulta porque muchos se les rompe las restauraciones que les ponen los colegas. Como ustedes pueden ver ahí, esa fotito, ahí hay restauraciones fracturadas. Y esto va a llevar a cabo que los dientes sean sensibles. Va a haber también muchas veces disminución de la apertura bucal porque los músculos que abren y cierran la boca van a estar afectados. Va a haber dolor articular muchas veces, puede haber zumbido de oídos, dolor de cabeza, cuello y nuca y espalda, porque es ahí en todas estas partes en donde se insertan los músculos masticatorios y que van a ejercer presión y fuerzas no deseadas. Va a haber también dolor muscular, hipertrofia muscular y fatiga muscular. Generalmente el paciente se levanta cansado o tiene dolores al presionar ciertas partes musculares. Como ustedes pueden ver en esa foto, el paciente se le notan músculos, sobre todo el músculo macetero, que es el músculo del ángulo de la mandíbula, se inserta ahí, va a estar un músculo bien gordito. Generalmente los tratamientos son combinados, hay tratamientos restaurativos, dentales, tipo de dentales, ortodoncias, cirugías. ¿Y esto por qué los tratamientos restaurativos dentales? Porque no podemos seguir dejando que los dientes se destruyan. Entonces tenemos que restaurar todas esas piezas dentales. Además, con la restauración de las piezas dentales que están gastadas por el bruxismo, nosotros vamos a poder darle nuevamente la función que realmente tiene el sistema masticatorio. Como ustedes pueden ver ahí, hay bastantes desgastes dentales y hay que restaurarlos. Otro tratamiento son las férulas oclusales, que nos van a servir para relajar los músculos y para darle una nueva estabilidad a la mandíbula, para reposicionar la mandíbula. La fisioterapia, que son los masajes y, bueno, diferentes tipos de fisioterapia que lo hace el fisioterapeuta. Y la farmacoterapia, que lo puede indicar el odontólogo, el médico o el psicólogo, ¿no? Generalmente son
medicamentos relajantes musculares, también puede ser antiinflamatorios y analgésicos. Otro tratamiento también es la acupuntura. El acupunturista, mediante pequeñas agujas, va a calmar el dolor de zonas afectadas. Puede haber un tratamiento psicológico y psiquiátrico, también nos ayuda mucho porque recuerden que tiene un factor emocional. El tratamiento con láser también va a ayudar, generalmente el láser de tipo infrarrojo, y la toxina botulínica. Entonces aquí ya hemos llegado hasta nuestra toxina botulínica. Entonces, ¿pero qué es la toxina botulínica? La toxina botulínica es un fármaco que proviene de la fermentación de la bacteria Clostridium botulinum. Entonces, de esta bacteria se fermenta en laboratorio y va a salir lo que conocemos como toxina botulínica. Existen 7 tipos, A, B, C, D, F, G, pero de ellos el A y el B son los que más se usan. En Latinoamérica nosotros usamos generalmente el A, en el resto del mundo, en Europa, en Asia, usan el A y el B. La principal acción de la toxina es la parálisis muscular. Uso de toxina. Puede ser un uso estético y un uso terapéutico. El uso estético, bueno, va a producir parálisis muscular y vamos a poderlo usar en disminuyendo líneas de expresión o arrugas dinámicas y en sonrisa gingival. Y dentro de la terapéutica, que también va a producir parálisis muscular, disminución del dolor, va a poder ser usado en neuralgias, migrañas y en el bruxismo. Vamos a hablar un poquito sobre toxina y estética facial. Entonces, ¿en dónde va a actuar nuestra toxina en estética facial? En líneas de expresión, en líneas que solamente se marcan en aquellas arrugas lineales que se ven solamente cuando nosotros gesticulamos, cuando levantamos la frente, cuando nos molestamos, cuando sonreímos, las famosas patitas de gallo. Ahí vamos a usar nuestra toxina botulínica. Por ejemplo, esta paciente, ¿no? Se ha hecho la marcación de todos los lugares en donde se va a usar la toxina botulínica. En el lado izquierdo pueden ustedes ver el antes y el después, en donde todas las rayitas, las arruguitas han sido borradas con este medicamento, ¿no? ¿Por qué? Porque la musculatura ha sido completamente relajada, está completamente relajada. Y también en esta foto podemos ver que la sonrisa gingival, que es cuando el paciente sonríe y se le ven las encías en formas exageradas, también se puede corregir. Pueden ver esa foto de perfil en el lado izquierdo con sonrisa gingival y en el lado derecho sin sonrisa gingival después de la colocación de toxina botulínica tipo A. En el lado izquierdo igual. Recordarles que la toxina botulínica solamente va a servir para arrugas dinámicas, para arrugas que se van a formar durante la gesticulación, más no con arrugas que ya pasan, que vienen a ser por la edad, ¿no? En los cuales ya el envejecimiento ha hecho su función y ya se ha perdido elasticidad de la piel, elasticidad muscular, y ya existen otros tipos de tratamiento para ello. Entonces también dijimos anteriormente que la toxina botulínica también se da para tratamientos funcionales, por ejemplo, la migraña, el dolor orofacial y el bruxismo. Vamos a hablar un poquito del bruxismo. Entonces, ¿estará indicada la toxina en los tratamientos de bruxismo? Nuevamente la pregunta. La toxina botulínica se va a usar en los músculos de la masticación, generalmente en el macetero y en el temporal. La dosificación no debe exceder las 200 unidades por músculo. Y el ciclo de la toxina botulínica más o menos se va a dar una vez inyectada, entre 48 y 72 horas se va a tener el efecto, y el efecto máximo se va a calcular a los 21 días, eso va a durar 3 meses, y pues después va a haber una remisión por completo a los 6 meses. Entonces vamos a ver algunos artículos en los cuales, ¿por qué usamos la toxina botulínica? Entonces, este artículo, por ejemplo, nos dice que disminuye el dolor miofacial, reduce la intensidad, frecuencia y duración de los episodios recurrentes del dolor y disminuye las hipertrofias musculares. ¿Se acuerdan ustedes cuando hablamos de los síntomas y signos? Entonces va a disminuir algunos síntomas y signos. Otro estudio, igual después del tratamiento con toxina botulínica tipo A, el 24% de los pacientes se vieron libres de bruxismo y el 76% restante obtuvo una gran mejoría. Entonces sí está indicada la toxina botulínica.
La toxina botulínica, al disminuir la potencia muscular, digamos, va a proteger el resto de estructuras orofaciales, va a proteger a los dientes, va a proteger a los mismos músculos, va a proteger a la articulación temporomandibular que muchas veces sufre bastante daño. Entonces, disminuyendo toda la presión, la carga muscular, vamos a proteger nuestro sistema estomatognático. Otro estudio, la toxina botulínica aplicada en los músculos disminuye el dolor y el rechinamiento y el apretamiento dental. El tratamiento disminuye la masa muscular y remodela la cara, también es otro de los beneficios. Mejora la calidad de la vida de los pacientes. ¿Por qué? Porque ya no van a tener dolor, ya no van a apretar los dientes y encima, entre comillas, van a ver adelgazada su rostro. Por ejemplo, esa paciente, ¿no?, en los cuales se ven músculos masticatorios, generalmente el macetero, hipertrofiado, gordo, va a disminuir después de la aplicación de toxina botulínica y va a adelgazar, va a disminuir la fuerza muscular. Aquí tenemos otro estudio en donde se dice la inyección de toxina botulínica en músculo macetero y temporal resultó en un gran alivio y efectivo en dolor de corto plazo en pacientes con dolor crónico facial, en donde ya no podían acceder a otro tratamiento. Habían pasado por varios tratamientos y solamente con toxina lograron bajar el dolor, ¿no?, disminuir el dolor. Por ejemplo, en esta paciente tiene músculos maceteros anchos, hasta se marca la cara, se le hace un hoyuelo ahí, y después de la colocación de toxina botulínica, la cara se va adelgazando. Esta es solamente una sola dosis. Esta otra paciente, que ya es paciente que tiene tratamiento con toxina botulínica, se ve bastante el adelgazamiento de los músculos masticatorios, generalmente el macetero, ¿no?, donde ha sido colocada la toxina botulínica. Pero parece maravillosa la toxina botulínica, pero tiene efectos secundarios en los músculos masticatorios. Vamos a ver si ha sido inyectada en los músculos masticatorios. Entonces, primero tenemos que saber que no existe en este artículo del 2020 una revisión de artículos. Entonces, no existe un consenso en dónde vamos a colocar la toxina botulínica. O sea, dentro del músculo, ¿dónde? Arriba, abajo. No existe. No existe, hay diversidad de dosis, no existe una dosis exacta de cuánto vamos a colocar. Hay diversidad de profundidad de inyección, o sea, puede colocarse a 1 milímetro, a 2 milímetros de la piel, no se sabe cuánto. Y hay una diversidad en el número de aplicaciones, quiere decir que a veces hay colegas que aplican una sola vez, hay colegas que aplican 3, 4, 5 veces. Cada colega es libre de aplicación en cuanto a su experiencia clínica, mejor dicho, que le da, ¿no? Entonces, como ven en las fotos, pueden ser 3 puntos, pueden ser 5 puntos, pueden solamente ser en el músculo macetero, puede ser el músculo macetero más temporal. Entonces, existen diferentes protocolos. No estamos de acuerdo en cómo vamos a colocar exactamente la toxina botulínica. Entonces, vamos a ver algunos estudios de qué cosas causa la toxina botulínica. Por ejemplo, en seres humanos y en animales, ha producido producción de hueso y pérdida de hueso, pero la producción de hueso que ha producido es un hueso que no tiene las mismas cualidades que un hueso normal, es decir, va a tener menos densidad, sobre todo en animales, cuando le ha sido inyectado a altas dosis, ¿no? Los cambios, como dice ahí, dependen de la dosis y de los intervalos de tiempo. En humanos, por ejemplo, en este estudio de 90 pacientes se le inyectó 100 unidades de toxina botulínica por aplicación y en algunos de los pacientes pudo causar reducción de la cortical y del hueso, es decir, de todo el hueso en sí, que no es en gran tamaño, pero basta que cause una reacción, es para considerarlo y tenerlo en cuenta. Otro estudio, las cualidades del hueso cortical de los cóndilos, de la articulación temporomandibular y de los sitios de inserción de los músculos parecían disminuidas, más en mujeres posmenopáusicas que en mujeres jóvenes. Ese estudio fue con mujeres jóvenes y posmenopáusicas. Y aún no se han establecido los intervalos de inyección que podrían provocar esos cambios. Ahora, si ven ahí, dice más en mujeres posmenopáusicas que en mujeres jóvenes, pero también se lanza la pregunta, ¿ese efecto de la toxina
de la toxina botulínica o es efecto del envejecimiento? Porque recuerden que el envejecimiento y los problemas óseos en las mujeres tienen que ver mucho con las hormonas y con el mismo envejecimiento que va a disminuir el tamaño muscular, va a disminuir el tamaño de huesos, etc. Otro estudio también dice que la toxina a largo plazo produce hipotrofia muscular, pero también mejora el contorno facial. A mayor dosis, mayor reducción muscular. La dosis óptima que este estudio recomienda es entre 48 y 72 unidades, con una reinyección después de 12 semanas. Pero también nos hacemos la pregunta, si tenemos una reducción muscular, una reducción de la potencia muscular, ¿cómo va a comer ese paciente? ¿Será que podrá comer como antes? ¿Podrá morder los alimentos como antes? ¿Tendrá las mismas fuerzas? Son preguntas que nos podemos hacer, ¿no? Y que van a ser en futuros estudios seguramente complementadas, ¿no? Otro estudio nos dice que las fibras nerviosas que se producen luego de 6 meses no tienen las mismas características que las originales. Entonces nuestros músculos, las fibras nerviosas que se producen cuando, vamos a hablar un poquito, a ver, cuando se produce el efecto de la toxina, es el efecto sobre una fibra nerviosa. Para que ese efecto cese no quiere decir que ha cesado la unión de la toxina botulínica a esa fibra nerviosa, sino que se producen fibras nerviosas a los laditos que van a hacer que otra vez haya contracción muscular, pero esas fibras nerviosas y esas contracciones no van a ser iguales que las originales. Y también disminuye la cantidad de fibras musculares, la toxina botulínica. Y las fibras musculares no solamente van a disminuir en cantidad, sino que los espacios que antes eran de las fibras musculares van a estar ahora llenos de grasa. Tenemos otro estudio. Este estudio es muy interesante porque en esto se hizo en monos y se les inyectó la toxina botulínica en todos los músculos de la cara a monos desde los 2 años hasta los 8 años. ¿Y qué observaron? Observaron que hubo una disminución en el crecimiento craneofacial. Los monos a los que se les inyectaba tenían caras y cráneos pequeños en comparación con los que no se inyectaron. Entonces esto también, si bien es cierto que es en mono, nos llama a la reflexión. ¿Por qué? Porque la toxina botulínica también se usa en niños. Dentro de las indicaciones que ustedes pueden ver en los frascos de los niños, los frascos que vienen las indicaciones, no dice que no se deba usar en niños, sino que sí se usa en niños. Entonces, ¿se puede usar o no se puede usar? ¿Será seguro su uso o no? Vamos a ver otros estudios, este es de 2020. Las inyecciones de toxina botulínica en dosis menores, en los músculos maceteros, no lograron producir cambios clínicos significativos relacionados con el hueso del ATM. 20 unidades por músculo del macetero es suficiente para producir una relajación y disminuir el dolor en pacientes que tengan bruxismo o desórdenes temporomandibulares. En este otro estudio, todas las dosis utilizadas, en donde se utilizaron muchas dosis en este estudio, disminuyeron el dolor. Y también concuerda que no se necesitan dosis altas, sino se necesitan dosis bajas. Con mínima dosis se recupera el 100% de la contracción muscular en 6 meses. En mínima dosis también hay mucho mejor confort con el paciente, no disminuye mucho su fuerza masticatoria. 30 unidades en cada macetero y 10 unidades en cada temporal, o sea, en total 80 unidades sería suficiente, inclusive el estudio anterior es menos unidades, para controlar el dolor y la función muscular de los músculos masticatorios. Aquí tenemos otro estudio, este es una revisión de artículos, entonces del 2020 también los artículos se encontraron la toxina botulínica comparada con otros tratamientos. Ninguna de las revisiones sistemáticas incluidas en este estudio concluyó que la eficacia de la toxina botulínica era mayor para tratar el trastorno temporomandibular. O sea, quiere decir que las terapias como son la farmacoterapia, la fisioterapia, las férulas oclusales, la terapia psicológica, la terapia de láser, no son menores que el uso de toxina botulínica. Y comparadas a la toxina botulínica, en el cual tiene un costo mayor, podríamos primero empezar usando tratamientos más conservadores, ¿no?
Tiene motoestudio, la toxina botulínica tipo A es una alternativa para el control de la sintomatología dolorosa presente en la etiología muscular. Ahí está nuevamente cuando se aplica en los músculos. El uso de toxina botulínica no es la primera opción de tratamiento para el dolor miofacial, pero es una alternativa útil asociada a otros tratamientos cuando las medidas conservadoras no han dado resultados. Cuando la férula, los fármacos, la fisioterapia, etcétera, todos los tratamientos no dan resultado, se puede usar recién la toxina botulínica. Pero ojo, no solo la toxina botulínica, sino acompañar a todos estos tratamientos. Recordarles también que el tratamiento es un trabajo en equipo, no es solamente un trabajo del odontólogo, del médico, del fisioterapeuta, ni del psicólogo. Todos tenemos que trabajar en conjunto para darle satisfacción y darle salud o devolverle salud a este paciente que está afectado con bruxismo o con cualquier enfermedad que comprometa su salud. Bueno, eso es todo rápidamente lo que quería compartirles hoy día. Si tuvieran alguna pregunta. Muchas gracias, doctor Gastón, por su exposición. Sí, ahora vamos a ir viendo las preguntas que nos están realizando. Pero quería, porque como te comenté, Gastón, también ha hecho una pequeña encuesta a través de Instagram acerca de si las personas conocen de que tienen esta enfermedad, la de bruxismo. Ajá. Y a la pregunta, ¿padeces de bruxismo, sí o no? Muchos contestaban sí, porque asocian el bruxismo con el rechinamiento de dientes, con la molestia, ¿verdad? Sí. Entonces, Tú sabes que durante el diagnóstico del bruxismo, también se le hace al paciente una encuesta. Y dentro de esas encuestas, pues se le pide al paciente si diga que él sufre de bruxismo o no. ¿Por qué? Porque como vimos anteriormente, hay diferentes tipos de bruxismo. Entonces, el paciente a veces es consciente de que aprieta los dientes. Por ejemplo, ¿no? Un paciente que es chofer, que al menos acá en Perú, ¿no? Que maneja, que sabe cómo manejan aquí en Perú, generalmente puede, ¿no? Tratar de disipar esa carga, ese estrés apretando los dientes. Otro tipo de paciente, por ejemplo, nocturno, su pareja le puede decir, oye, estás rechinando mucho los dientes en la noche, ¿no? El rechinar a veces se le entiende como que uno hace... Exacto. Claro, pero eso no solamente puede ser que existe un frotamiento de las superficies, ¿no? O sea, no solamente que rechine el paciente, sino que esté así, ¿no? Entonces, y eso muchas veces se da en el sueño. Y la pareja, durante el sueño, y la pareja le puede decir al paciente, a su esposo, esposa, ¿sabes qué? Hazte ver, ¿no? Te he visto que rechinas, ¿no? Y él, dentro también de de las encuestas que se hacen durante el diagnóstico, también existen las preguntas como si despiertas, tienes alguna fatiga muscular, algún cansancio, si te despiertas con dolor, etcétera, ¿no? Y los pacientes también cuando ven sus dientes gastados, también vienen a la consulta y de frente te dicen, doctor, creo que tengo bruxismo, ¿no? Entonces, hay que hacer bien el cuadro de diagnóstico, diagnosticarlo bien para darle un posible mejor tratamiento, ¿no? Ok. Nos preguntan aquí, nos saludan, buenas noches, doctoras, doctores. Nos dicen si con el uso de la toxina ya no se necesita usar la férula. Y creo que tú nos comentabas acerca de que si es que no funcionaran las otras alternativas. ¿Podrías explicarnos? Sí. En realidad, el uso de la toxina lo tenemos que dejar como última instancia, ¿no? Porque, como le vuelvo a repetir, no hay unos protocolos exactos de cómo debemos aplicarla. Entonces, no existe un consenso que diga vamos a aplicarla así, vamos a tener tantas dosis así, sino es de acuerdo a la experiencia del odontólogo, a cómo ha ido su casuística, ¿no? ¿Qué le ha dado resultado a él? Pero muchas veces no se toman en cuenta
los efectos secundarios que tiene la toxina botulínica, que nosotros le hemos explicado en este caso con unos cuantos artículos, porque en realidad hay más artículos, hay muchos más artículos, y no sé, por el tiempo no se puede explicar tanto. Pero sí, la toxina botulínica está indicado como complemento de otros tratamientos, ¿no? Pero en el caso de que no sean esos tratamientos completos para que cesen los síntomas, ¿no? Si, por ejemplo, con la férula oclusal le es suficiente al paciente, ya no tendremos que usar la toxina botulínica. Pero sí lo podríamos complementar en el caso de que no cesen los síntomas. Ahí sí, si no remiten la sintomatología, pues no solamente vamos a usar toxina, tenemos que usar la terapia psicológica, la fisioterapia, o sea, es todo un conjunto de tratamientos que van a llevar a devolver el estado de salud a esos pacientes. Ok. Nos preguntan, en el caso de pacientes que utilizan postizos, de personas que utilizan prótesis, Sí. en este caso, ¿cómo haría efecto en realidad la toxina botulínica, las férulas? En el caso de que los pacientes tengan prótesis, si son totales, generalmente la carga masticatoria en esos pacientes está disminuida. Entonces, tendríamos que ir evaluando poco a poco si es que existe no solamente el uso de, ir evaluando a cómo está desgastando la prótesis, ¿no? Si es que de repente necesita nivelar nuevamente la prótesis, colocarla en la altura adecuada y ahí ir jugando, porque la misma prótesis te va a funcionar como si fuera una férula relajante. Una férula, exacto. Sí, exacto, ¿no? Pero no, es difícil ponerle una férula a una prótesis, ¿no? Más bien a esa prótesis podemos hacer la férula, ¿no? Ok. Gastón, en todo caso, para que los que nos están escuchando sepan, en realidad la toxina botulínica, tú nos has explicado cuáles de los síntomas es que esta aliviaría, ¿no? Porque en el caso del desgaste de los dientes, claro, ahí la toxina botulínica no puede hacer nada porque ahí tendría que hacerse otro tipo de restauraciones y ya se han desgastado demasiado los dientes, ¿no? Sí, la toxina botulínica va a actuar de dos maneras en el caso del bruxismo, ¿no? Primero va a actuar disminuyendo la fuerza del músculo. O sea, si el músculo es muy potente, va a disminuir su fuerza. Y segundo, va a actuar disminuyendo el dolor, pero no porque lo disminuya porque la fuerza se ha disminuido, sino porque también tiene un efecto disminuyendo el dolor de por sí mismo. Hay estudios que te dicen que disminuye el dolor antes que disminuye la fuerza. ¿Me entiendes? Porque para que disminuya completamente la fuerza, puede pasar, por ejemplo, ¿no? Podría pasar hasta 72 horas o hasta 21 días en el cual la toxina botulínica hace el efecto completo, ¿no? Y de ahí ya no ves más efecto. Pero el dolor lo puedes quitar antes de que pase ese tiempo. Es decir, que la toxina botulínica no necesariamente tiene que ver el bajo dolor, la bajada de dolor no necesariamente va a ser porque disminuye la contracción muscular, sino de que por sí la toxina botulínica tiene un efecto de disminuir el dolor de por sí. ¿Por qué? Porque se ha encontrado en estudios que la toxina botulínica disminuye tanto el dolor agudo como el crónico. ¿Por qué? Porque disminuye algunos elementos que tienen que ver mucho con lo que es la inflamación y la producción de dolor. La transmisión de dolor. Por ejemplo, la sustancia P, como es el glutamato, inclusive en la migraña, ahora están haciendo estudios en cuales la toxina botulínica también ayuda en la migraña, porque también va a disminuir los neurotransmisores del dolor a ese nivel. Se está estudiando mucho sobre cómo es que la toxina botulínica disminuye a nivel central del dolor, porque tiene que llegar hasta el cerebro, mejor dicho, hasta el sistema nervioso central, ¿no? Nos pregunta, quiero saber si hay alguna solución, porque aquí nos dice que su esposo todas las noches rechina los dientes y están bien desgastados. Si sigue así, se perderán sus dientes, dice Carla. Claro, la solución es primero ir a la consulta, no estar haciendo lo que escucha de repente con la vecina, que ponte esto, que esto es bueno para esto, que el otro, no.
Primero tiene que ir a la consulta y el doctor le va a indicar cuál va a ser su secuencia de tratamiento, porque va a tener sí o sí que restaurar esos dientes, porque si no, ¿a dónde? Como la paciente misma dice, ya se le van a caer o va a perder todos los dientes. Perderlo, ¿No? porque Claro, están tan pequeños. sí, porque si no actúa eh, rehabilitando esa boca, entonces va a llegar un momento en que no se va a poder recuperar los dientes o de repente vamos a tener que hacer otro tipo de intervención, como por ejemplo cirugías, ¿no? Entonces tiene un ciclo, ¿no? Desde dónde empiezo hasta dónde termino. Y en el bruxismo, lamentablemente es una carga secuencial, o sea que siempre va a haber, no hay alguien que se cure completamente del bruxismo, pero sí se puede mantener eso, mantener O en paz. evitar que continúe, claro, evitar que continúe el desgaste, Sí, ¿no? sí, exacto. Tienes que Eh, recuperar todo lo que has perdido. Me comentaba un paciente también, me decía que había sufrido de parálisis en el lado izquierdo de su cara y él siente que cuando levanta en las mañanas está todo como endurecido, como adormecido, pero también tiene el desgaste de los dientes. En este caso, la toxina botulínica ayudaría a que este músculo, que producto también, aparte de que sufre de bruxismo, y tuvo este problema de parálisis, ¿puede ayudar en este caso? Claro que sí. En parálisis facial, si es que está afectado un solo lado de la cara, digamos, hay estudios en los cuales, por ejemplo, ¿no? Se usa toxina botulínica en un lado y otro lado no se usa toxina botulínica. Y tarde o temprano esa área donde el músculo no está actuando como debe, va a tener repercusiones en el hueso, en el músculo, porque es como que el otro lado lo jala al lado que no está Claro, accionando como se debe. Ahora, la toxina botulínica podría modular la fuerza del lado no afectado. del no afectado. No afectado, ¿por qué? Porque el lado afectado ya está paralizado. Ajá. Entonces podría, inclusive en estética, se usa en el lado no afectado para ir disminuyendo, ir igualando la carga muscular de un lado contra el otro lado para que más o menos el paciente tenga una fase mejor, ¿no? Que se vea mejor. Y con eso mejora la calidad de vida del paciente, ¿no? Ya. Y con respecto a la molestia, el dolor de tener tensionado, igual la toxina botulínica ayuda en Claro que este sí, caso. sí, sí ayuda. Ujú. Ok. Como te expliqué anteriormente, o sea, no solamente la toxina actúa porque relaja el músculo, sino también Ajá. tiene un efecto analgésico puro, que ella lo tiene, ¿no? Ok. Y nos explicabas, Gastón, así rápidamente para que también más o menos terminemos la idea, es que en caso se emplee toxina botulínica como un tratamiento para pacientes que tienen desgaste, que tienen bruxismo, que rechinan los dientes, en realidad es una terapia en la cual se aplica, como tú nos mencionabas, una cierta cantidad de acuerdo a, hay alguna dosis establecida. ¿Y cuál es No, la frecuencia? O sea, ¿cómo es que tendría que utilizarlo ya de por vida? ¿Cómo es el caso de las claro. dosis? La dosificación, como te vuelvo a repetir, no hay exactamente un protocolo, ni cuántas unidades se puede poner, ni cuánto es el intervalo de tiempo. Eso no existe, que alguien te diga, yo leí en tal sitio que se tiene que hacer así, que todo el mundo usa así, no. Es de acuerdo a cada profesional, pero según el ciclo de la toxina botulínica, generalmente se aplica cada 6 meses, pues, ¿no? O cada 5 meses. ¿Por qué? Porque si uno lo aplica menos de 4 meses, crea anticuerpos para la toxina botulínica. Entonces, en la siguiente aplicación ya no te va a hacer efecto. Perfecto, ya. Entonces, por eso mejor Una aplicarlo a partir resistencia, de... ¿no? Sí, Como exacto. pasa con los Por eso mejor antibióticos. aplicarlo pasados los 4 o 5 meses de la primera inyección. Ahora, hay estudios en los cuales después de la segunda aplicación puedes alejar el tiempo de la siguiente inyección. ¿Por qué? Porque es como que el cuerpo va asimilando, como se ha disminuido la carga, la frecuencia de la fuerza, como se disminuye la fuerza, en tu siguiente inyección esa fuerza que ya está disminuida la vas a seguir disminuyendo. Entonces, Ujú. como que te va a dar más tiempo para que puedas Para- colocar una nueva inyección.
pero eso Ujú. tienes que verlo de acuerdo a la sintomatología del paciente, porque si el paciente te Ok. refiere que nuevamente volvieron los dolores, ponte a los 4 o 5 meses, pues vas a tener que volver a inyectar, pero Mm. siempre, según los estudios que les he mostrado, yéndonos hacia la menor dosis posible, ¿no? Que el paciente pueda aceptar, porque muchas veces se cree que porque el músculo es gordo, o es extenso, o es poderoso, uno le tiene que dar mayor dosis a ese músculo para justamente el dolor miofacial, pero eso no es, está demostrado en los estudios que no se requiere una mayor dosis, más bien se requiere menor dosis para que causen menos efectos secundarios. Menos efectos secundarios. Ok. Uh -huh. Bueno, a mí, muchísimas gracias, Gastón, por De esta nada, amiga, exposición. de nada. Gracias por haber contestado las Mucho gusto consultas en de nuestros verte amigos. y en estar con ustedes. Gracias. Uh -huh. Igualmente, y yo sé que van a seguir de repente preguntando, así que por eso ahí tenemos en la pantalla para quienes quieran hacer algunas consultas, preguntar a un poco más de repente acerca de este tema, si tú sufres de bruxismo, si sabes de algún familiar y ahora conoces de esta alternativa de tratamiento, pues puedes contactar al doctor Gastón a través de su página de Facebook, como él está como Gastón Arizaga Rugel, o a través de su WhatsApp, ahí estamos colocando en la pantalla. Ustedes pueden, está con el más 51 de todas maneras, porque él está por allá por En Perú. nuestro querido Perú. Ajá. Así que quienes quieran contactar con él y conocer más acerca de este tratamiento. Y bueno, Gastón, aquí delante de nuestro público, de todas maneras, invitarte de repente para una siguiente exposición en estos temas también de la armonización facial, que sabemos Claro, con que mucho gusto, Jessica, no hay problema, con mucho gusto y encantado de estar con ustedes, ¿no? Y cualquier duda o consulta que tengan, no duden en escribirme al WhatsApp, al Facebook, no hay ningún problema en contestarles. muchísimas gracias, Gastón. Gracias a ti, Bueno, Jessica. tú te despides de Sí, nosotros. muchas gracias por escucharnos y bueno, éxitos en tu programa y a todos que estén con buena salud en estos tiempos difíciles a veces que estamos pasando, ¿no? Muchas gracias Así por es. todo, Jessica. Gracias, gracias, Gastón. Que Dios te bendiga y nos estamos Gracias. viendo, amigo. Chao, amigo. Chao. Bueno, muchas gracias por haber estado ahí. Disculpe si es que de repente no hemos contestado todas las preguntas, pero como ustedes saben, sí, aquí nos saluda también Victoria. Muchas gracias. Muchos saludos de Perú, muchas gracias, tía. Gracias por estar ahí también, gracias por escuchar, gracias por darse su tiempo. Lo que tratamos a través de este espacio es dar alternativas de tratamiento, que ustedes puedan conocer qué tratamientos hay para las diversas y diferentes enfermedades en el área de salud bucal. Y como usted sabe, siempre al final su amiga Jessica Saldaña comparte también acerca de algo que nos ayude realmente a tener esa sonrisa que salga de lo más profundo de nuestro corazón. Y el día de hoy quería compartirles acerca de lo importantísimo que es aprender a recibir consejos, aprender a escuchar, aprender a tomar las cosas que de repente recibimos de otras personas y como dice la palabra de Dios, de todo tomemos lo bueno y desechemos lo malo, porque siempre va a haber situaciones que de repente quieran hacernos sentir mal, hacernos sentir quizás menos, hacernos sentir de repente que no podemos hacer algo, pero siempre tenemos que tomar lo bueno de lo que nos sucede, de la situación que pasamos, de las palabras que recibimos y desechar y no recibir todo aquello que sabemos que no nos va a ayudar, que no nos va a hacer crecer como personas, ¿no? Porque es verdad, nosotros estamos aquí en esta tierra y no sabemos realmente, ¿cómo podemos decir? Cada ser humano es diferente y lo que habla, lo que dice, puede muchas veces demostrar que aún en el corazón hay cosas que sanar, hay cosas que tratar, pero nosotros tenemos que aprender siempre a recibir
lo bueno que escuchemos y a desechar aquello que nosotros sabemos que no nos va a ayudar, que muchas veces, no sé, mucho es común decir ahora que no te va a sumar. Entonces es muy importante tener eso como parte de nuestro carácter, como parte de nuestra manera de ser para ayudarnos a nosotros mismos. Y se los digo porque aún para mí a veces también es difícil eso. Aún para mí eso es algo que yo trato siempre, ¿no? De poder en tus relaciones interpersonales, ya sea en el trabajo, con tu jefe, con tus colegas, si estás en la universidad, si estás de repente en tu vecindario, en donde somos seres sociales, en donde estemos, siempre podamos hacer eso, ¿no? De toda situación, de cualquier cosa, siempre tomemos lo bueno, lo que nos va a hacer crecer y lo demás se desecha, lo demás no se permite que ingrese a nuestro corazón. Así que gracias por haber estado ahí, mis amigos, que Dios me los bendiga y de aquí nos estamos viendo en otro martes más en este espacio denominado Sanando tu Sonrisa. Que tengan una linda semana y nos estamos viendo pronto. Bye, bye.